Элбэх тургутууну этэҥҥэ туораабыт өбүгэлэрбинээн миигин ситимниир олоҥхону айар тутар куттаах ийэ тылбар сүгүрүйэбин. Күүстээхтэри өссө күүһүрдэр, мөлтөхтөрү өссө мөлтөтөр. Киирсиилээх, иирсиилээх үйэҕэ баһыйтарары букатын билбэт ийэ тылбынан киэн туттабын. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миэхэ ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кини миэхэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэ мин дьолум. Төрөөбүт төрүт тыл Сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сылаанньытар. Уулаах отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы кыынньыбыт сылгы кымыһын курдук тохтор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт. Илгэлээх сири имэҥинэн быйаҥынан ибиирэр. Саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Уйгу-быйаҥнаах алааска улуу ыһыах күннээн турар. Симэхтээх аттар сылгылар сэргэ аайы тоҕуоруйдар. Саха аймах бырааһынньыгар саха тыла, саха сиэрэ, саха сахалыы саҥарара саҥастары олус кэрэ. Күндү ыалдьыт нуучча дьоно ол үгэһи ытыктааннар түһүлгэҕэ доҕор дьоҥҥо уу сахалыы саҥараллар. Арай киэмсик ыччаттар туспа туттан сылдьаннар мин сахалыы ыйытыыбар нууччалааннар хардараллар. Кинилэр ийэ тылларын кыбыста тоҥнук тутталлар, дьээ буо хойуу кылааҕын сааттаах курдук саныыллар. Мин сахалыы кутум онтон туор хаһыйар, өһүргэнэр, ол урдустартан хомойон ыһыах үөрүүтэ өлбөөрөр. Аныгылыы сайдыы күүстээх, ол эрээри атастар, эргэ өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх буолуохтаах. Аламай күн сыламынан буолуохтун күндү Тускул видео YouTube каналын көрөөччүлэрэ. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах саха тылын сайдар саҕахтара диэн быһа биэриибитин саҕалыыбыт. Студияҕа Евдокия Семенова. Норуот олорбут олоҕо тыына дьылҕата тылыгар иҥэн сылдьар. Оҕо төрүөҕүттэн ийэ тылын эйгэтигэр иитилиннэҕинэ, омук кутун-сүрүн, өр үйэлэргэ муспут муудараһын этигэр-хааныгар иҥэринэр, төрөөбүт тылын бэйэтин омугун харыстыыр киһи буолар. Төрөөбүт сахатын тылын сайыннарыыга чинчийиигэ олоҕун анаабыт саха алфавитын төрүттээбит бастакы лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн, олунньу ый 13 күнэ сурук-бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу дьаһал Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1996 сыллаахха олохтоммута. Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр, кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына, тыыннаах буолар, салгыы сайдар, барҕарар кыахтанар. Тыл бүтүн норуот национальнай баайа, кэлэр кэскилэ, ол иһин хас биирдии саха ыала оҕотугар саха тылын, саха тыынын иҥэрэр улахан сыаллаах. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар маҥнайгы ыалдьыт буолан кэлэн олорор Сайдыс оҕону сайыннарар киин салайааччыта Юлия Владимировна Решетникова. Дьэ, Юлия Владимировна, эйигин бу сурук-бичик уонна саха тылын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан Сайдыс киин дьэ бу туох кииний, тугунан дьарыктанар киинин туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр билсиһиннэрэргэр ыҥырабыт. Үтүө киһинэн, өссө биирдэ махтал ыҥырыгыт иһин. Мин аатым Юлия Андросова. Мин Сайдыс оҕону сайыннарар киин төрүттээччитэбин. Биһиги үлэлээбиппит быйыл алтыс үөрэх дьыла буолар. Ото кылгастык кэпсээтэххинэ, бу киини мин бэйэм оҕобун сайыннараарыбын, бэйэм оҕобун оскуолаҕа бэлэмнээрибин бастакы хайысханы арыйбыппыт. Алта сылын ырай өттүтүгэр оҕобун саха оскуолатыгар биэрээрибин. Сахалыы үөрэтэр, сахалыы оскуолаҕа бэлэмниир учууталы, куруһуогу көрдөөтүм куорат үрдүнэн. Ону хомойуох иһин барытын эрийтэлээн бараммын биир даҕаны оннук хайысхалаах куруһуогу булбатым, бары нууччалыы дииллэр. Ону токуйдаан бараммын бэйэм билэр учууталлаах этим Татьяна Артамоновна диэн, ону киниэхэ этэмин бу мин бэйэм оҕобун уонна оҕобун оҕом табаарыстарын, били детсадка, уһуйааҥҥа бииргэ сылдьар оҕолорун түмэммит оскуолаҕа бэлэмниэххэ диэн. Кини билигин саха оскуолатыгар үөрэнэр, ол иһин ол алта сыл ынараа өттүтүгэр оннук мустаммыт биир бөлөҕү оҥорбуппут. Онтон арай бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр, төрөппүттэр эрийэннэр өссө бөлөхтө арыйын, баһаалыста биһиги эмиэ саха кылааска барабыт, ону бэлэмниэхпитин баҕарабыт диэннэр икки-үс бөлөх оннук арыйбыппытыгар ол онтон хаҕалаан кэҥээн-кэҥээн истэ хайысхабыт сөп. Ону хайысхаларбыт кэҥиирэ буоллаҕына эмиэ туох мээнэ буотах, тоойдаххына барыта төрөппүт баҕатыттан, төрөппүт отуманнык уопсайынан били олохпут уларыйыытыттан тахсан кэлэ турда сөп. Бастатан туран биһиги ол оскуолаҕа бэлэмнээри эрэ арыйдахпыт биир эрэ хайысхалаах этибит. Онтон оҕолорбут оскуолаҕа киирдилэр. Ол киирбиттэрин кэннэ төрөппүттэр арай оҕом хатаан сахалыы үчүгдүк аахпат, ааҕан баран аахпытын өйдөөбөт. Ол курдук этии киирбитигэр биһиги ааҕыыга аналлаах хайысхалары ыйбыппыт. Ааҕарга үөрэтэр уонна аахпытын ис хоһоонун өйдүүр диэн. Онтон ол курдук били элбээн эбиллэн иккис, үһүс кылаастарга, төрдүс кылаастарга араас хайысхалар арыйбыт, барыта сахалыы хайысхалар. Тииҥ мэйии диэн, били оҕо толкуйун сайыннарар сахалыы тыыннаах эмиэ хайысхалар арыйбыппыт. Онтон арай көрдөхпүтүнэ биһиги били алта-сэттэ саастаах оҕолортон хаҕалаатахпыт дии. Арай сылтан сыл көрөн истэхпитинэ оҕолорбут аны сахалыы хаҥарар таһымнара кыччаан олох иккилээх, үстээх оҕолор төрөппүттэрэ эрийэннэр ыйыталлар арай. Эһиэхэ Сайдыска икки-үс саастаах оҕолор кытта дьарыктаммаккыт биһи оҕолорбут нууччатыйан эрэллэр, олох нууччалыы эрэ хаҥарар, YouTube тылынан хаҥараллар. Ону сахалыы тохтокуру хуох-хуох эбит диэннэр эрийэннэр биһиэхэ оннук төрөппүттэр этэннэр эмиэ икки-үс саастаах оҕолорго, түөрт-биэс саастаах оҕолорго араас хайысхалары арыйбыппыт. Ол курдук билиҥҥи туругунан биһиэхэ тэппитим курдук икки-үс саастаах оҕолорго детсадка бэлэмнэнии диэн баар, уһуйааҥҥа бара илик оҕолорго тылларын хайыннарар, сахалыы үлэлиир логопедтар үллэһэллэр, уопсайынан бодоруһа үөрэнэллэр, оонньуу үөрэтэллэр. Онтон түөрт-биэс саастаах оҕолорго сахалыы логопедическай дьарыктар диэн бааллар. Билиҥҥи туругунан отон биллэр дии логопедическай хайысхалаах, кыһалҕалаах оҕолор сылтан сыл элбээн иһэллэр. Ол гынан баран хомойуох иһин элбэх логопед нууччалыы үлэлиир. Ону сахалыы үлэлиир логопедтар олус аҕыйахтар, бэйэлэрэ туспа методикалаахтар, ону сахалыы үлэлиэн баҕалаах логопед эмиэ аҕыйах, тоойдоххун онно ыарахан, бэлэм материал суох, онтон били бэйэлэрэ токкуйдаан, үлэлэһэн, үлэлиэм, үлэлиир эрэ логопедтар үлэлииллэр, ол иһин оннук хайысханы арыйбыппыт, түөрт, биэс, алта саастаах оҕолорго уонна оскуолаҕа бэлэмнэнии диэн. Уонна уже улаатан оскуолаҕа киирбиттэрин кэннэ эмиэ араас кыһалҕалары көрсөллөр. Ааҕар, хатаан аахпаттар, сыыһа сахалыы таба суруйбаттар, ааҕар тэтимнэрэ бытаан, ол иһин ааҕал тэтимнэрин түргэтитэр эмиэ скорочтение диэн ньыма баар дии. Ол ньыманы сахатытаммыт эмиэ киллэрбиппит. Ону таһынан аны суоттууллары, аны математикаларын сахалыы үөрэтэллэрин ыарырҕаталлар диэн буолбут. Ол иһин эмиэ математиканы хайдах сахалыы үөрэтиэххэ сөбүй диэн. Ити курдук барыта төрөппүт этиитинэн биһиги хайысхабыт элбээн-элбээн испитэ. Аны туран быйыл пандемия буолан хаалла дии. Ол пандемия буолбуппутугар дьэ эмиэ ууга-уокка хаарга түстүбүт, бары даҕаны оннук буолбуппут буолуо. Онлайн хайысхаларбыт ол иһин ити кулун тутар ыйыттан хүрбэ былырыыҥҥыттан онлайн хайысхаларбыт элбээтилэр, араас марафоннары даҕаны, зум даҕаны нөҥүө. Аны онлайн хайысхаларбыт нары арыйбыппыт буоллаҕына биһиги урут куораты эрэ кытта үлэлии олордохпут дии, куорат оҕолорун кытта. Арай буоллаҕына, дьэ улуустартан эрийтэлээн киирэн бардылар. Баһаалыста биһиэхэ оннук курстар логопедическай зум нөҥүө эбэтэр сахалыы хатаан хаҥарбыппыт. Онтон арай көрбүппүт дьэ улуустарбытыгар биһи курдук куоракка курдук кыһалҕа эмиэ баар буолан иһэр эбит. Холобур, Уус Алдан дэриэбинэтигэр олороллор, дьиэ кэргэнин иһигэр уу сахалыы кэпсэтэбит дииллэр, уһуйааннара биллэн турар саха тылынан, ол гынан баран оҕолоро тоҕо эрэ ордук нууччалыы кэпсэтэр. Ону сахатытар туох куурус баары диэн ыйытар төрөппүттэр элбэхтэр этэ, ол иһин онлайн хайысхаларбытын элбэттибит. Ити вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Ити холобур сахалыы дьиэлэрин истэргэ, дьиэ кэргэннэрин истэригэр уу сахалыы саҥарар, дэриэбинэлэригэр бары уу сахалыы саҥарар дьонноох эргэлээх дэриэбинэ оҕолоро нууччалыы туохтан сылтаан хаҥарар буолаллара буол дии саныгын. Ото мин бастатан туран бэйэм кылгастык кэпсиэҕим дии. Бэйэм буоллаҕына оҕо психолога буолабын. Уонна тугунан ити чинчийинэн дьарыктаммытым икки тыллаах эйгэҕэ оҕо тыла хайдах сайдыахтааҕый, уопсайынан ити нууччалыы эттэххэ двуязычие, билингвизм диэн баар дии. Ити хайысханан дьарыктаммытым ыраатта, диссертациябын суруйа сылдьабын. Ол иһин ити сылтан сыл оҕобут, оҕолорбут төрөөбүт тылларынан саҥарар таһымнара кыччаан иһэллэрэ, ити барыта биһиги төрөппүттэр бэйэбит, улахан дьоннор буруйдаахпыт сөп. Аты биллэн турар этэллэр, быйыл холобур аҕайах ылынараа өттүгэр, ол алта ылынараа өттүгэр аһалларбытыгар мин холобур ол Татьяна Артамоновтан учууталтан ыйытар этим. Хайа хайдах оҕолор кэлбиттэрий, оҕолорбут хайдахтарый диэн ону оо дьэ олох буккуллан хаалбыт оҕолор нууччалыы сахалыы буккуйан хаҥараллар диэччи. Онтон билигин ыйытабын хайа хайдах оҕолор кэлбиттэрий диэн. Ээ сахалар сахалар сахалыы өйдүүллэр диэн хөп. Ити көрдүгүт алта сыл эрэ икки ардыгар холобур ааспытыгар бастаан биһиги оҕолорбут нууччалыы сахалыы буккуйан хаҥараллар диэни биһиги туох эрэ улахан кыһалҕа курдук көрөр этибит. Онтон билигин оҕолорбут сахалыы өйдүүр буоллахтарына биһи үөрэбит. Хөп, тоҕо эттэххинэ оҕо сахалыы тоҕо инник таһымҥа кэлэн хаалбыппытый диир буоллахха биллэн турар ити YouTube сабыдыала да буолан хөп телевизор туох ол гынан баран тоҕо этими төрөппүт ону улахан киһи буруйдаах диибини тоҕо эттэххинэ бастатан туран биһиги эдэр төрөппүттэр билигин оҕолорбутугар олус аҕыйах бириэмэни аныыбыт. Хөп ол итэмиэ тинчиилэр көрдөрөллөрүнэн аан дойду үрдүнэн аныгы төрөппүт холобур оҕотун кытта бу олорон кэпсэтэр бириэмэтэ сууккаҕа 30 эрэ мүнүүтэ. Хэп. Ол 30 мүнүүтэ иһигэр биһиги биллэн турар оҕобутугар хайдах даҕаны ол төрөөбүт тылбыт баайын тугун кыайан биэрбэппит. Аны туран бириэмэбит даҕаны туох эрэ баар буоллаҕына оҕобутугар оҕобут биһини тыыппатын, үлэбитигэр мэһэйдээбэтин диэммит ыламмыт планшет биэрэн кэбиһэбит, телефонун холбоон кэбиһэбит, кини онтон ылан күнү быһа ол ютубка олорор буоллаҕа дии. Ол биһиги YouTube бэйэтэ кэлэн халлаантан түспэт буоллаҕа дии. Оҕо бэйэтэ хайдах даҕаны кнопканы баттыырга үөрэппэт, биһиги төрөппүттэр бэйэбит биэрэбит. Онно буоллаҕына оҕолор ол ютубу көрөннөр бу үчүгдүк хаҥара илик оҕо, оскуолаҕа бара илик оҕо ютубтан көрөр, ону оҕо тыла оонньоон эрэ хайдар дии, бары билэбит ону. Ону оонньуурга биһиги төрөппүттэр эмиэ үөрэппэппит дии. Хантан ыларый оҕо оонньууну? Ютубтан көрдө, ол сценарийын көрдө, дьэ уонна ол планшетын ууран баран, ол оонньуурдарын кытта оонньоон киирэн барар. Ол, ол сценарийбыт буоллаҕына барыта нууччалыы, ол иһин оонньуур, кини оонньуур, оонньуур ситуацията кэллэ даҕаны оҕо нуучча тылга көһөн хаалар. Ди, мин бэйэм оҕом эмиэ оннук. Бэйэм оҕом билин 5 саастаах, олох сыал-сорук туруорунаммыт сахалыы иитэбит куоракка, сахалыы уһуйааҥҥа биэрбиппит, дьиэ кэргэммит иһигэр сахалыы эрэ кэпсэтэбит. Ол гынан баран кини уһуйааныгар киирдэ даҕаны, оҕолору көрдө даҕаны, оҕолору кытта нууччалыы оонньуур. Тоҕо тоҕо диэтэххинэ, мин бэйэм биллэн турар кинини кытта күнү быһа оонньуу олорор кыаҕым суох эмиэ бир планшеты хомуйуох иһин бир тутар. Хэп оонньуутун кини онтон ылар сценарийын, уну оҕолор эмиэ уһуйааҥҥа баран бараннар оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта тоҕо нууччалыы кэпсэтэллэр, тойдох кинилэри биһиги төрөппүттэр сахалыы оонньуурга үөрэппэппит. Хэп, ол иһин онтон барар, ону алта сылы быһа кинилэр нууччалыы оонньуулар, оонньуулар, оонньуулар. Онтон төрөппүт сыл-сорук, мин курдук төрөппүт сыл-сорук туруорумматах төрөппүттэр бааллар дии, араас били, эчэ биһиги сахалыы кэпсэппиппит ти хаһан эрэ. Холобур, мин холобур кыра сырыттахпына оннук этэ дии, түргэн баайтык нууччалыы кэпсэтэрбит ыарахан курдук буолааччы. Ол иһин оннук тиһаныыллар, төрөппүттэр онно ону ол били тыл хайдыытын ыһыктан кэбиһэллэр. Уонна оҕо нууччалыы оонньуу сылдьар, чэ сахалыы уһуйааҥҥа бардаҕына сахалыы хаҥарыаҕа дии саныыллар. Онтон дьэ бабаат оскуолаҕа кирээри кыммытыгар оҕолоро хатаан сахалыы хаҥарбат. Тоойдоххуна кинилэр оҕолоро нууччалыы эппиэттээтэҕинэ кинилэр автоматом эмиэ нууччалыы эппиэттии тураллар. Били тохторугар маннык күүстээх хокуон курдук туруорумматтар, били буоллун хааллын диэн бара тураллар. Ол иһин ити төрөппүт биһиги бэйэбит эдэр төрөппүт сыл-сорук туруоруммаппытын иһин итинник сабыдыал, итинник хайысха барда дии саныыбын мин. Оттон мин эмиэ инникти саныыбын, ити холобур мин эмиэ элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолабын хэп, ону бу улахан кыыһым холобур икки аҥааргар дьиэҕэ олорбутум хэп, онно кинини кытары олоҥхону ааҕаан, игин остуоруйа кэпсээн олох хахалыы уу сахалыы кэпсэтэ сылдьыбытым, онтон бу кыра кыыспар били биир сааһыгар үлэтигэр тахсыбытым, үлэбэр тахсыбытым, онтон оҕом били энетерин курдук ол хахха хаҥа ютуб үөдүйэр ду хайыыр ду чэ ол курдук оҕом ютубка олох убанан хаалбыта уонна ютубтан олох билигин олох нууччалыы эрэ хаҥарар хэп. Ол иһин баланаттан ону кэлин дьэ өйдөөмүн, оо дьоҕум олох нуучча буолан эрэр диэмин, хахал ити ютуб каналлар бааллар ди. Ону иҥ көрдөрө хатым. Олох интириэргээбэт. Олох нууччалыын эрэ көрөл турар. Билигин даҕаны оннук хэп. Аны баллан били кырдьык энетерин курдук били нууччалыы хаҥардаҕына эмиэ тэбистэҥҥэ аҕата да буоллун, убайдара да буоллун нууччалыы эппиэттэһэллэр. Бастаан хадары көр күлүү курдук этэ, онтукабыт кэлин билити уже ыарахан буолан киирэн барда ити нууччалыы. Хайдах билигин оскуолаҕа киирэртэн холор мин долгуйабын. Нууччалыы бааһаҥарар, хахалы кылааска биэриэхпин баҕарабын, ону били учебнай тугун өйдүө хуоҕа иҥин диэн, үөрэҕин үчүгүйдүк өйдүө хуоҕа иҥин диэн уже куттанабын. Ото тинник төрөппүттэр сылтан ыла элбээн иһэллэр, хомойуох иһин. Ити эппитим курдук, олох төрүөхтэриттэн сыл-сорук туруорунуохтаахтар. Хэп, ити билигин эйгэбит атын. Хэп, оҕо тылын хайдыыта барыта эйгэттэн тахсар. Хэп, холобур, биһиги икки тыллаах эйгэҕэ улаатабыт, икки тыллаах эйгэҕэ төрөөтүлэр оҕолорбут. Ону биһиги билиэхтээхпит, өйдүөхтээхпит төрүөхтэриттэн. Ону холобур, оҕо тыла хайдах хайдарый диэн дии. Холобур, бу мэйиигэ араас информация киирэр. Ол информацияны кини били мэйибит переработкалаан баран таһаарар буоллаҕа дии. Ону тоҕо оҕолор бастакы тыллара ордук нууччалыы чэпчэкитик кэпсэтэллэр, нууччалыыр бастаан үчүгдүк хаҥардаа дииллэрий тоҕо диэтэххинэ, мэйиитигэр киниэхэ ордук элбэх информация нууччалыы киирэр. Ди сахалыы киирэр ити эппитим курдук 30 мүнүүтэ буолуо, чэ сахалыы мультига аҕыйах мүнүүтэ көрүөҕэ, аҕыйах мүнүүтэ баран уһуйааҥҥа дьарыга сахалыы буолуоҕа. Ол гынан баран мэйиитигэр 80% нууччалыы киирэр. Ол иһин кини мэйиитэ эмиэ оннук эппиэт биэрэр нууччалыы. Ол иһин биһиги төрөппүттэр холобур оннук сыл туруоруннахпытына мэйиибитигэр чэ ол нууччалыыбыт 50%, сахалыыбыт 50% буоларын курдук биһиги олох нууччалыы тэтэт искусственно диэн элбэтиэхтээхпит сахалыыбытын. Хайдах элбэтиэхпитин хөбүй диэн ди. Хас бирди дьиэ кэргэн бэйэтэ туох эрэ ритуаллаах буолан сөп, киэһээҥҥи халыкка кэпсэтэр тиэмэлэрдээх буолан сөп, эмиэ оонньуу курдук барыан сөп. Сахалыы куруһуоктарга харытынарыахтарын сөп, ити сайдыс аһаллыбыт сыала-соруга ол. Билигин холобур оҕолорбутун хайыннара ханна эрэ диэхпитин баҕардахпытына оҕо сайдар кииннэрэ барыта нууччалыы тылынан бараллар дии. Ол ментальная арифметика буоллун, ол дуобат буоллун, үҥкүү буоллун, уруһуй буоллун, гимнастика буоллун. Ханна эрэ оҕобун хайыннара диэхпин баҕардым, оонньуу просто били развлекательный центрдарга да бардым, барыта нууччалыы тылынан барар дии. Ол иһин оҕоҕо эмиэ мэйиитигэр киирэн хаалар. Мин тугу эрэ үчүгэйи гыныахпын баҕардахпына, тугу эрэ бэһиэлэйи, тугу эрэ олох интэриэһинэй гына барыта нууччалыы тылынан барар. Хэп. Ол иһин ти сайдыспыт биһи сыалбыт ити оҕо эйгэтин сахатытар. Хэп. Оҕо сайдар эргэтин биһиги сахатыттахпытына, холобур ити ол ментальный арифметикабытын биһиэмэ сахатыппыппыт суот диэн аттаабыппыт холобур. Ментальный арифметиканы баҕарар буолах сахалыы оҕо түргэн баайтык ылынар. Хэп. Оны ити эн эппит кыһалҕаҕын холобур билигин барыта оннук оҕолор кэлэллэр биһиэхэ сахалыы өйдүүллэр, барытын өйдүүллэр, наһаа чүдүк өйдүүллэр. Эппиккин барытын өйдүүллэр. Ол гынан баран сахалыы кыайан хаҥарбаттар. Хөп. Ону төрөппүттэр буккуллаллар. Саха кылааһыгар биэрэбин дуу, нуучча кылааһыгар. Ол хайдагар хатаан хаҥарбат, ыарырхаты, саха тылын наһаа ыарахан диир төрөппүт наһаа элбэхти. Дьэн ыарырхаты, дьэ дьиэҕэ үлэни оҥорорго ыарахаталлар, дьэ иэдээн ону репетитор буолуоҕум, хайыаҕым мин бэйэм саха тылын ыарырхатар атым игин диэн. Оннук гынаннар ыланнар нуучча кылааһыгар биэрэн кэбиһэллэр. Бүттэ уонна оҕобут саха тылын сүтэрдэ. Хэп. Ол иһин биһиги төһө кыалларынан ол оннук оҕолору сахатыта сатыыбыт. Оскуолаҕа бэлэм буол диэн куурустаахпыт, бэйэбит авторскай үс ыйдаах хайысхалаах. Тоҕо үс ыйдаах диэн, тоҕо диэтэххинэ оҕо уопсайынан саҥа эйгэҕэ адаптацияланара, саҥа тылга үөрэнэрэ үс ый. Хөп. Оҕо үс ый иһигэр тугу барытын хатыан хөп, тугу барытын билиэн хөп. Главное иитээччи, учуутал уонна төрөппүт бэйэтигэр сыал-сорук туруоруннаҕына, ол үс ый иһигэр биһиги оҕоҕо сахалыы кылааска үөрэнэр үөрүйэхтэрин үөрэтэбит. Ааҕарга, суруйарга уонна саха кылааһыгар олорон эрэ өйдүөхтээх тылларын барытын билэр, сатыыр буолар. Холобур, ити улуу дьоппуон омуктар оҕолорун 9 сааһыгар дылы олох ийэ тылларынан үөрэтэллэр хэп. Онтон биһиэхэ холобур ити аҥардас төрөппүт, иитээччи эрэ өттүттэн буолбакка үөһээ холобур бу үөрэҕири игин халаатын өттүттэн туоҕар итинник политика курдук барара буоллар ордук туһалаах буола ити дии санаабаккытта. Ото мин санаабар уопсайынан холобур атын республикалары кытта биһи курдук холобур ити Татарстан, Казахстан игин тэҥнээн көрдөххүнэ биһиги тылбыт таһыма үчүгэй курдук. Хөп. Ити бастан туран биһиги правительствобыт, министерствобыт үлэтин туга буолар дии саныыбын. Той диэххинэ, холобур, мин Татарстаҥҥа да баран чинчийэн көрбүппэр, оҕолор татаардыы хаҥарар таһымнара олус намыһах биһиги оҕолорбутунааҕар хэп. Ол гынан баран биһиги билигин тугу эрэ гымматахпытына, кинилэр туохтарыгар тиийэр кыахтаахпыт эмиэ хэп. Ол иһин билигин били бу курдук биэриилэр, төрөппүттэргэ били араас хайысхалаах үлэлэ семинардар, итинник конференциялар, туох эрэ ити Инстаграм да нөҥүө оҕол төрөппүттэр наһаа интэриэһиргииллэр. Ол иһин ити да икки сыл анараа өттүтүгэр инник буотах этэ. Билигин төрөппүттэр сахалыы иитиэн баҕалаах төрөппүттэр уонна ити сыыһа оҥорбут эбиппин тугу көннөрөбүнүй диир төрөппүттэр сылтан сыл элбээн иһэллэр. Ол биһигини наһаа үөрдэр уонна кыдьыктыы оччоҕуна биһиги оҕолорбут үүнэр көлүөнэлэрбит төрөөбүт тылларын умнуохтара дии саныыбын. Бастан туран төрөппүттэн тутулуктаах, ол хантан эрэ туох эрэ хокуон тахсыа, туох эрэ эбии чаас биэриэхтэрэ игин диэн буолбакка, барыта бэйэбититтэн. Ити курдук холобур сайдыс курдук кииннэр ханна баҕар аһыллыахтарын сөп буоллаҕа дии. Киһи баҕатынан ити курдук ханнык баҕар төрөппүт арыйыан сөп. Туох эрэ ыйытыы хайдах арыйабыный, туохтан хаҕалыыбыный диэн баар буоллаҕына биһиги көмөлөһүөхпүтүн сөп, сүбэ биэриэхпитин сөп. Эһиэхэ кэлбит оҕолор олох сахалыы хаҥаран тахсаллар дуу, эбэтэр араас дуу? Атын инник кыныахтарын баҕарар төрөппүттэр наһаа элбэхтэр сөп. Аҕалан бараннар дьэ нэдиэлэҕэ иккитэ биирдии чаас дьарыктанан бар оҕом саха буола дии саныыр. Оннук буотах. Бу курдук кэпсэтиини биһиги хас биирдии төрөппүтү кытта кэпсэтэбит. Холобур, биһиги бөлөхпүтүгэр алта төрөппүт оҕотун аҕаллаҕына, ол алта төрөппүтү кытта олох сиһилии кэпсэтэбит, оҕолорун диагностикалыыбыт уонна хайдах ньыманнан, хайдах тугу туттаннар дьиэ кэргэннэригэр ити кэпсээбитим курдук биллэн турар аҕыйах күҥҥэ аҕаллахтарын оҕолор саха буолан хаалбат. Ол күнүн баран төрөппүт санаатын уларыта сатыыбыт. Хэп бэйэлэрин сыыһаларын өйдүүллэрин курдук. Оччоҕуна кырдьыкты ол үс ый иһигэр төрөппүт сыыһатын көннөрүнэр, оҕо бэйэтин били тугун эмиэ хайыр, оны олох оҕом саха буолла, сахалыы билэр элбээтэ диир төрөппүт элбэх. Ону Сайдыска кэллэхтэринэ биһиэхэ олох быраабылалаахпыт. Сайдыска кэллим, сахалыы саҥарабын диэн манык элбэх баҕайы хас биирдии истиэнэҕэ тохтор быраабылары ыйынан тураллар. Төрөппүттэр умнан кэбиһэллэр. Оҕолоро тахсан баран нууччалыы чыбыгыраатаҕына тэбис-тэҥэ нууччалыы кэпсэтэн киириэхтэрин баҕараллар. Ону администратор туран эрэ ханатар быраабыланы. Очон ээ диэн бараннар ханыыллар, онно сахалыыга көһөллөр. Туох диэн вопрос. Бу хаһан эрэ биир учуутал кэпсиирин истибитим хэп ити 11 класс кэнниттэн киин куораттарга оҕолор үөрэнэ бараллар эбит хэп. Ону ити нууччалыы тыллаах оҕолор төннөн кэлиилэрэ будан үрдүк бырыһыан өттүнэн. Саха тылын үчүгэйдик билэр оҕо ордук киин куоракка хаалан студеннаан үөрэҕин бүтэрэр диэн кэпсээн турардаах. Итини туох дии саныыгын? Наһаа үчүгэй бердигит. Ити эппитим курдук ити икки тылланы хайысхатын чинчийбитим ыраатта. Ону ити икки тыллаах оҕо. Икки тылынан тэҥҥэ сөпкө үчүгэйдик олох дьиҥнээх билиҥ оҕолор. Кырдьыктыы ордук саҥа тугу эрэ саҥаны ордук үчүгэйдик ылынар буоллар, биир ситуациятан биир ситуацияҕа түргэнник көһөллөр, ордук түргэнник адаптацияланаллар. Холобур, ити биир тылтан биир тылтан көһөргө диэн били оҕо нууччалар гибкость мышления диэн баар хэп. Ол иһин Оннук оҕолор ханнык баҕар эйгэҕэ кэллэхтэринэ атын да тылы баһалыахтарын сөп түргэн баҕайытык, атын ситуация түргэнник хайыыллар, бэйэлэрин миэстэлэрин булаллар диэбит курдук. Оннук чинчиилэр бааллар уонна ити туох диэн ордук элбэх кэпсээн туох киирээччи, холобур, саха тылын билбэккэлэр эрэ ити центр куоракка Москваҕа киирэн бараннар дьэ кэмсинэллэр. Онно тиийэн бараннар сахалыы үөрэтиэхтэрин баҕарбыт, төрөөбүт тылларын билиэхтэрин баҕарбыт устудьуоннар олус элбэхтэр. Уонна онно тиийэн баран били бу бииргэ үөрэнэр оҕолоруттан сахалы, саха тылын билбит оҕолор эмиэ элбэхтэр. Ону били ийэлэригэр, аҕаларыгар кэлэн бараннар оннук дииллэр үһү. Оннук элбэх кэпсээн баар этэ, мин истибитим. Тоҕо бииҥин төрөөбүт тылбын кыра эрдэхпиттэн үөрэппэтэххиний диэн. Билигин кэмсинэбин, тойтохна онно тиийэн бараннар били бэйэлэрин омуктарын көрдөрөөрү гыннахтарына тылларын билбэттэр. Ононно убаастыыр били туохтар эмиэ түһэн хаалар курдук. Бэйэлэрин убаастанардаҕан норуотта быһыытынан дии. Чэ, Юлия Владимировна баһаасы биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран этэргэр көрдөһөбүт. Ол курдук эһиги Сайдыс киинэ ханна баарын, дьоннор хайдах суруттаран эһиэхэ оҕолорун аҕалан үөрэттэриэхтэрин сөбүй? Отон биһиги Инстаграм ситимигэр баарбыт. Сайдыс диэтэххитинэ биһиги сирэбит тахсан кэлиэҕэ. Онно сиһилии биһиги туох хайысхалаахпытын, телефоммут номера эгин барыта баар. Ону таһынан холобур Хатас олохтоохторугар дии биһиги онлайн үлэлиибит. Төһө баҕар оҕо Zoom нөҥүө даҕаны, атын даҕаны били мессенджердэр нөҥүө үөрэниэхтэрин сөп эбитин өйдөөтүбүт. Тоҕо диэтэххинэ били хорох төрөппүттэр хайылар дии дистанционно үөрэх олох хатаан хайаммат, олох дьэ оҕобут ылайда гин диэн. Окунан баран оҕоҕо табыгастаах ньыманнан уонна оҕону интириэһин тардар ньыма буоллаҕына, оҕо наһаа үчүгэйдик ылынар эбит. Ол иһин биһи холобур ити оҕону түргэнник ааҕаларын түргэтитэр скорочтение диэн ньымабытын онлайн эрэ көһөрдүбүт. Оннук ордук табыгастаах. Бу маннык биһиэхэ бириэмэтин бараабакка эрэ дьиэтигэр олорон эрэ кылааска биһиэхэ кэлэн үөрэммиттээҕэр ордук үчүгэй хитиһиилэр көстөллөр. Ол иһин дистанционно үөрэхтэн куттаныман, араас онлайн хайысхалардаахпыт, куоракка даҕаны кэлэҥҥит үөрэниэххитин сөп. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги бу экраҥҥа Сайдыс киин инстаграмын аадырыһа көстөн турар. Онон дьэттон ким оҕотун сахалыы сайыннарыан баҕалаах, баһаалыста бу Сайдыс кииҥҥэ суруйаҥҥыт, оҕолоргутун суруттаран сахалыы тыыҥҥа уһуйтарыҥ диэн этэбит. Онтон Юлия Владимировна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эһиги кииҥҥит өссө хайда турдун, саха оҕолоро сахалыы саҥардан сайыннара туруҥ. Эһиэхэ махтаал эмиэ ыҥырыгыт иһин. Ыалдьыттара эһиэхэ бука барыгытыгар олунньу Одун хаан ыйа үүммүтүнэн сурук-бичик, ийэ тыл күнү чугаһаабытынан үгүрү-сүгүрү истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу кэмҥэ биһиэхэ Сэмэн Данилов эппитин курдук кырдьык даҕаны эппитигэр-хааммытыгар ийэбит үүтүн кытта иҥмит кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахабыт мандар саҥата киэн туттуо ааттаныахтаах, этиллиэхтээх уонна сахабыт тылынан хайаан даҕаны кэпсэтиэхтээхпит. Бу төрөөбүт тылбыт сүөгэйэ сүмэтэ, төрөөбүт дойдубут историята, култуурата, баай географията биһиэхэ хайаан даҕаны ыччаппытыгар тиийиэхтээх уонна ону биһиги билиэхтээхпит диэн сылыктаах-соруктаах Толкуйда умсугуйа оонньоо сынньан диэн туос диэн ааттаан тураммын остуол оонньуутун толкуйдаан таһаарбытым. Бу манна бу курдук туостар бааллар, карталар. Онуоха биир биирдэр өҥнөөн күспэтиннэр диэн биир туоска биэс ыйытыылаах, манна соһутуулаах уонна сорудахтардаах туостар бааллар. Манан сиэттэрэҥҥит эһиги чугас дьоҥҥутун, доҕотторгутун, атастаргытын, дьиэ кэргэҥҥитин кытта остуолга түбүрүнэн түмсэн, мустан олороҥҥут сэһэргэһэ, кэпсэтэ, оонньооҥ уонна билиигитин бигэргэтиҥ диэн ыҥырабыт. Маны бу оонньууну оонньоотоххутуна эһиги Сахабыт сирэ хайдахтаах курдук киэҥин, киэҥ дириҥ историялааҕын уонна тылбыт-өспүт хайдахтаах курдук кэрэтин билиэххит, өйдүөххүт диэн эрэнэбин. Этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, саха тылын сайдар саҕахтара диэн YouTube канал нөҥүө биһиги быһа биэрибитин холбонон олоробут. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, ситим оҕо айымньытын дьиэтин, Кэрэчээнэ оҕо уһуйаанын уһуйааччыта Вера Никитична Старкова кэлэн олорор. Дьэ, Вера Никитична урут-уруккуттан олоҥхо олохпут ситимэ диэн бу эмиэ Хатас нэһилиэгин сахалыы тыыҥҥа киллэрэргэ аналлаах программа ааптара буолаҕын. Ону таһынан оҕолору олоҥхо нөҥүө сахалыы тылга, сахалыы тыыҥҥа уһуйаҕын. Дьэ, ол туһунан баһаас кырдык кэпсии түсэр. Чэ, бастатан туран, сахалыы санаалаах дьоммутун сэргэбитин, бука барыгытын бу ийэ тылбыт күнэ үүнэн эрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ, оннуттан кэпсиир буоллахха, бу инники ыалдьыт эппитин курдук билигин истэр тухары биһиги кырдьык сахалар тылбытын сүтэрэр кутталга киирэн эрэбит диэн санаа оноо этиллэр. Кырдьыга даҕаны оннук буолан эрэр сөп. Онтон биһиги манна дьиҥэр үлэлэспиппит ырааттаҕа дьибат да бу Тускул култуура киинэ уонна биһи оҕо сааспыт уруккаттан уонна бу ситим айымньы дьиэтэ онно оскуолаҕа даҕаны бу программа иһинэн. Ото чуолаан мин бэйэм үлэбин кэпсиир буоллахха, олоҥхо тылынан оҕо тылын сайыннарыы диэн дии. Кырдьыга даҕаны биһиги олоҥхобут оҕо тылын имитэргэ, сайыннарарга наһаа табыгастаах ньыма. Оннуттан сиэтэн илдьэргэ бастатан турар хоһоон, чабырҕах, онтон дьэ олоҥхо тыла буолар. Онотон мин бу детсад оҕолоругар чуолаан көрөбүн буоллаҕа дии. Эпиккэ диэри бу бөлөххө киирдэххэ хара маҥнайгыттан сахалыы эҕэрдэлэһииттэн дорооболоһууттан саҕалыыбын сөп. Уонна сахалыы таҥнан саптан киирэбин. Оҕолор көрөөччүтүн сахалыы эйгэҕэ киирэн хаалаллар курдук. Ото оннук эйгэни тэрийэ сатыыбын. Инньэ гынан сахалыы эҕэрдэлэстилэр даҕаны, биһиги сахалыы дьарыктарбытын, тылбытын, уоспутун имитииттэн саҕалыыбыт куруутун. Уонна мин биир олох сөбүлээн туттар ньымам оҕоҕо сахалыы хамсаныылаах оонньуулары хоһооннорунан оонньуулары онон оннук тылларын имитэбин сөп. Олох кыра эрдэхтэриттэн итинник дьарыктыахха наада. Онтон мин бу фольклорнай салайааччы соҕотоҕун быһыытынан бэйэм улахан бөлөҕү уонна бэлэмнэнии бөлөҕү эрэ ылабын. Кыралары олох таарыйбаппын. Онтон билигин биһиги саҥа оҕо саада арыллыаҕыттан олох кырачаан оҕолорбутун дьэ сахалыы тыыҥҥа киллэрэн номнуо олоҥхону ааҕарга аахтарарга холонон эрэллэр. Онно биһиги оттон бу детсад иһинэн бэйэбит эмиэ бу олоҥхо олохпут ситимэ диэн программа иһинэн ол кэрчиктэринэн бэйэбит программа оҥостубуппут. Ол программабыт сүнньүнэн үлэлээн аҕай кэллибит уонна ити саҥа үлэһиттэргэ бэйэбит эмиэ семинар курдук сотору-сотору ыытабыт. Бөлөххө сахалыы эйгэни оҥорорго наһаа үлэлииллэр иитээччилэр уонна сахалыы куукулалары, сахалыы пособиелары оҥорон оннук олоҥхо геройдарын билиһиннэрииттэн саҕалаан олоҥхо тылыгар тиийэ күүстээх ситимнээх үлэ барар. Бу чэрчитинэн биһиги республика сүрдээх элбэх семинардары оҥордубут. Уонна оттон мин бэйэм эмиэ пособием тахсыбыта. Онон сирдэтэммит үлэ бөҕөтө барда, уопут бөҕөтөн атастастыбыт. Аны буоллана бу соторутааҕыта бэйэбит сүбэлэһэн бараммыт көрбүппүт. Сахалыы тыыны киллэриигэ үлэ баһаам барбыт. Бу олоҥхо олохпут ситимэ иһинэн оҥорбут бэйэбит программабытынан. Онтон дьэ маннык толкуй буолла. Аны олоҥхо педагогикатынан эрэ оҕону иитиигэ буолбакка, оҕо тылын сайыннарыытыгар туспа программа оҥостон үлэлиэхэйин диэн. Билигин ол программа хайдах буолуохтааҕа торумнана сылдьар. Инньэ гынан аны тылга ол оннукка үлэлиир биһи кыһалҕаҕа тиийэн кэлбиппит сөп. Оҕолорбутун сахалыы эйгэҕэ киллэрдибит. Чэ олоҥхону аҕыйах ол бэккэлээр биир эрэ бөлөх оҕото ааҕар буоллаҕа дии. Бу бүтүн оҕо саадын оҕотун биһиги хайыыр хабар кыахпыт суох. Ол иһин төрөппүтү кытары үлэни күүһүрдэн уонна бу инники ыалдьыт эппитин курдук син биир дьиэ кэргэнтэн барыта тахсар буоллаҕа дии. Эппиккэ диэри биһиги оннооҕор эбэлэр сахалыы тылбытын үчүгэйдик саҥарбаппыт. Аха. Ол иһин буоллаҕына ити эппиккэ диэри төрөппүтү кытары күүстээх үлэ кэнниттэн оҕолору хаманнык сахалыы төрөөбүт тылынан саҥарарыгар күүстээх үлэ барыахтаах диэн толкуйга кэллибит. Оттон ити олоҥхо тылын оҕо төһөйдүүр эн ити уопуккут Аха, тутатына өйдөөбөт бөҕө буллаҕа дии, ыарахан. Мин бастаан хайаан даҕаны олоҥхону бүтүннүү ааҕан бараммын, бу оҕо сааһыгар сөптөөх гына кылгатабын. Уонна хайаан да тылдьытынан үлэ баар буолар. Аха. Уонна оҕо бастаан маннык кэрчик аан дойду айыллыытын кэпсиибин буоллаҕа дии. Онно тугу бу тылтан өйдөөбүккүтүн уруһуйдаан диэнтэн саҕаланабыт сөп. Дьэ онно биллэр оҕо бу тылга тугу өйдөөбүтэ өйдөөбөтөҕө, дьэ ол кэнниттэн ырытыыны оҥоробун. Онон хайаан даҕаны оҕоҕо олох бу ыарахан тыллары билигин оскуолаҕа хоһоон аахтараҕын дии холобура бу билигин биһи хоһоон күрэҕэ буолаары турарынан даҕаны куруутун даҕаны оҕолорго хоһоон аахтарабыт. Бу улахан кылаас оҕолоро оннооҕор. Дорҕоон уһатыытын, кылгатыытын буккуйаллар. Бу нууччалыы иитиилээх оҕо сахалыы саҥаран эрэрин курдук ааҕаллар. Саас диэни сас игин диэн. Ити курдук судургу баҕайы тыллар уонна сахабыт тыла биир тылбыт хастаҕына суолталаах дии. Ол ону өйдөөбөт буоланнар, тыл суолтатын өйдөөбөт буоланнар кинилэр саҥаралларга наһаа ыарырҕаталлар. Ол иһин буоллаҕына оҕоҕо сөптөөх тылдьыты оҥоруохха баар эбит диэн. Ата билигин сүрдээх элбэх итинник пособиялар элбээтилэр оҕо тылын сайыннарыыга. Элбээтилэр гынан баран анаан-минээн оҕо туттар тылыгар сөптөөх маннык тылдьыт баар буолуон наада эбит диэммит биһиги толкуйдаатыбыт, ону салҕыы үлэбитигэр биһи иитээччилэрбит тэбис тэҥҥэ үлэлэһэллэр итиннэ барытыгар. Онтон холобура дьиэлэриттэн нууччалыы саҥаран кэлбит оҕолору бу иитээччи бэйэтэ күнү быһа сылдьаллар буолла кинилэр сахалыы кэпсэтэн билигин биһиги номнуо балай да сахалыы кэпсэтэр бөлөх буоллубут диэн үөрэ кэпсииллэр. Онон буоллаҕына биһиги төрөппүттэрбитин кытта иитээччи, үөрэтээччи бары саба түстэхпитинэ тон төрөөбүт тылбытын тута сылдьар төһө баҕарар кыахтаахпыт. Хаһан эрэ күөх экраҥҥа биир оҕо интервью биэрэрин истибитим хэп. Ону этэр нууччалыы хаҥарар олоҕо. Улахан оҕо, улахан кылаас оҕото. Ону тоҕо нууччалыы хаҥараҕыный диэн ыйыталлар. Ону мин дьонум нууччалыы үчүгэйдик кэпсэттин диэн нууччалыы үөрэппиттэрэ диир. Онун хахалыы олоҕо өйдөөбөппүн диир холобур да. Ону итинник ханаалаах төрөппүттэргэ холобур туох дьин этиэҥ этэй? Оттон оҕо син биир төрөөбүт тылын кэпсэтэр буолуон наада. Чэ, баҕар, ол кинилэр нууччалыы саҥардаҕына үөрэҕэр ыраатыа диэн толкуйдаах буоллахтарына, саатар дьиэтин иһигэр кэпсэтэр сахалыы тылларын билиэн наада дии саныыбын мин бэйэм тус бэйэм. Холобура, соҕуруу тиийдэхтэринэ, бу нууччаттан атын сирэйдээх эрээри, омуктан атын сирэйдээх эрээри, өссө сахалыы ааттаах эрээри, бэйэтин тылынан саҥарбат, бэйэтин тылын билбэт буоллаҕына, атын омуктар убаастабылларын ылыа суоҕа дии саныыбын сөп. Ол иһин буоллаҕына, төрөппүттэр барахсаттар ону өйдөөммүт, өйбүтүн-санаабытын уларытан, оҕолорбутун ийэ тылларынан саҥарарга, иҥэрэргэ, ийэ тылларынан толкуйдуурга үөрэтиэҕин диэн ыҥырабын. Оны ити бу иннинэ Юлия Владимировна эппитин курдук ити логопедическай класстар бааллар диирди хэп. Ону логопедтарбы бартан уччалыы үөрэтэллэр диэн сахалыы үөрэтэр оҕону сахалыы үөрэтэр манык сахалыы логопедтар хуохтар диирди хэп. Ону ити холобур эн ити үөрэтэр авторскай ити программаҥ ити техникаларыҥ да билигин олус наадалаах быһылаах ти. Онон дьэ билигин Вера Никитична оҕолорун кытары хайдах дьарыктанарын көрүөххэйиҥ. Аламай күн сыламман оҕолор. Сыламмыт аламай күнүнэн. Оҕолор биһиги тылбытын, уоспутун дьарыктаатыбыт. Аны билигин олоҥхобутун наһаа үчүгэйдик ааҕарга тарбахтарбытын уһугуннарыаҕын, эппитин-сииммитин чэбдигирдиэҕин. Чэрэ, тарбахтарбытын аахтыбыт. Дьэ, туттубут. Аахтыбыт. Эргэ, сөмүйэ, ортолугана, аата ылгын чыгыйа, тас гынар ытыс, илии миэнэ. Чэ, тарбахтарбыт утуйан хаалбыттар били ууннартаатыбыт эрэ. Мускуй, мускуй, тарбаххын. Үчүгэйдик мускуйдубут. Мускуй, мускуй, тарбаххын. Бэгэ чэкин киинигин. Мускуй, мускуй, тоҥолоххун. Оһуу малгын хонноххун. Эрчий, эрчий аатаххын, эрчий, эрчий аатаххын, тибийэ, тибийэ, саҥарабыт оҕолор үчүгэйдик саҥарабыт. Чэрэ турдубут эрэ, бэйэбитин таппычахайым, туллай толлойбутум бар. Чэрэ, кырата бэйэбиттэн тэйдибит, тэйин. Чэ, Туллай, толлой, ууннарыныы, туллай, толлой. маладьыастар. Аны билигин өссө хара хайыыр эбиэ оҕо? Хара. Бэйэ бары тэҥҥэ биир, икки, үс. Хара көрө, кулгаах истэр, айах амтаны билэр, Иили-иили сиэттиһэргэ, ата-ата хаамарга, күнү быһа бары бииргэ доҕордоһо сылдьарга. Олус үчүгэйдэрэ олордубут. Ити курдук биһиги эппитин хааммытын сэргигэстибит, тылбытын имиттибит уонна олоҥхобутун ааҕарга Ити курдук мин сүрүннээн оҕолор хамсана-хамсана саҥаралларын ирдиибин. Олох саҥарыахтарын наада. Оны ити хоһооннорунан итини дьарыктыыбын. Онто ити логопедтар тустанан этэр буоллахха дии. Кэрэчээнэ оҕо саадыгар икки логопед баар. Ол кинилэр кырдьык этэллэринэн, кинилэр пособиелара барыта нууччалыы дорҕооҥҥо тыл хайдах быһыыны-майгыны ылыахтааҕын диэн туһунан сөп. Ону кинилэр билигин бэйэлэрэ чинчийэ сылдьаллар. Сахалыы дорҕооҥҥо оҕо тыла хайдах ханан туруохтааҕый диэҥҥэ. Ону кинилэр биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, бу оҕо олоҥхо тылын ааҕарыгар, дорҕоону саҥарарыгар ханнык дьарыгы оҥоруохтааҕын эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Оттон мин билигин бэйэм итини кэнники ырытар буоллум. Бастаан көннөрү саҥардыыга эрэ үлэлэтэр буоллаҕым, үөрэтэр буоллаҕым дии. Билигин логопед киинигэр бэйэм эмиэ үөрэнэ сылдьабын. Ол онно үөрэнэ сылдьан санаатахпына, оҕо тылы хайдах хамсыыра, уоһа хайдах хамсыыра саҥарарыгар улахан оруоллаах. Холобура, үнүр бу эмиэ маны биэрии бэлэмнээммит, конкурска бэлэмнээммит видео устабыт сөп. Ону Үтүө күнүнэн мин кэпсиибим дииллэр. Бу уоһа хабыллан хаалла дии. Бим. Итинигин барытын көрөн кэпсиибин уоһун хаалан хаалыахтаах диэн. Инньэ гынан логопед сахалыы толкуйдаах үлэлиирэ кырдьык биһиэхэ наадалаах. Дьэ, Вера Никитична бу оҕону сахалыы тыыҥҥа, сахалыы тылга сайыннара сылдьаргар эйиэхэ оттон нэһилиэк дьонун сэргэтин аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит, онон бүгүҥҥү сэһэргэһигэр эмиэ махтанабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Саргылана Васильевна Григорьева Хатастааҕы оҕо искусствотын дьиэтин фольклор уһуйааччыта бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор. Онон кини оҕолору хоһоон нөҥүө хаха тылыгар үөрэтэр. Дьэ, ол туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар музыкальный фольклор диэн халаа бар. Олонно үлэлээбитим ыраатта. Ото бу эмиэ оҕолору хакалы эйгэҕэ, хакалы тыыҥҥа, хакалы тылга Үтүөкэйһэннэн мин Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар эмиэ музыкальный фольклор диэн халааҕа оҕолору сахалыы тыыҥҥа, сахалыы саҥаҕа, сахалыы ырыаҕа, тойукка үөрэтэр учууталбын. Оҕону аан маҥнай хоһоонунан диэн ыйыттыҥ дии. Саха тылын сүөгэйэ сүмэтэ, ууһа урана, биллэн турар биһиги классик уруйааччыларбыт хоһоонноругар баар буоллаҕа дии. Ол ону сүүмэрдээн, талан, оҕо бу өйдүүр дьоҕура, холобур, нууччалыы эттэххэ памята да, хайдаҕыттан көрөн эмиэ аттаран, бэйэм анаан биэрэбин уонна хоһоон нөҥүө таба хаҥарыыны туохтубун хитиһэбин. Оҕо таба хаҥарыытын Эмиэ арый били чэпчэки соҕус тыллаах өстөөх хоһооннортон хаҕалааммын, дириҥээн, уустаан-ураннаан хаҥаралларын ону хитиһаатыыбын. Ото ти оҕо хааһыттан нууччалыы үөрэммит оҕо эмиэ эһиэхэ киирэн дьарыктанар ди төрөппүттэр биэрэллэр быһыылаах ди. Биэрэллэр аха. Ол оҕолор дьэ ити эһиги үөртэр үөрэххитин төһө ылыналларый, төһө хайдалларый? Холобура мин чити өйбөр хим бааллар да оны биир оҕом тиийэн кэллэ өйбөр оны буоллаҕына олох нуучча кылааһыгар биэрэн кэспит ийэтэ. Ону ити иккис кылаастан оҕом олох нууччалыы баран эрэр баһаалыста бу мин оҕобун ылаҥҥын дьарыктаара диэн эппитигэр дьарыктаан ыллаан туойан ону ол үөрэнэн кэнники наар бу ийэтэ көрсөн холобура махтана саныыр бу эйиэхэ үөрэнэн оҕом бэйэтин тылын сүтэрбэтэ бэйэтин тылын буолбакка бу норуотун фольклорун бэйэтигэр этигэр хиинигэр иҥэрэн кэнники инники олоҕор туһаныа буоллаҕа дии диэн эмиэ итинник махтал тылларын истээччибит. Отон бу фольклорга үөрэппитин ырааттаҕа дьабат да, онно холобур аан маҥнай үөрэппит оҕолоргун, те бу кэнники да үөрэппит оҕолоргун маннык иһин бир хас биир учуутал анализтаан көрөр буоллаҕа дии. Кэтээн көрөр. Кэтээн көрөр, атын оҕолор кытта тэҥнээн көрөр да. Эн онно кэтээн көрөҕүн да? Кэтээн көрөн боҕо буоллаҕа дии. Таһыттан сыдьаммын, ону били хайдахтаҕына били бу үөрэппит оҕом бу маннык диэн аха диэн түөс күн тоҥсуммаккын бу эмээр диэбит курдук үөрэ көрөҕүн. Аны булун тэҥнээн көрдөххө хахаҕыт тыыҥҥа үөрэммит оҕо ордук аһаҕас ити баарын тиэтэнэ аһарбыттарын курдук ти ордук хайа баары били түгэнтэн ситуацияттан учалаһаҥардахха да түргэнник тахсар маннык обществоҕа биир тылы буларга кини хайдааранаар инники сыдьаар иһин курдук мин бэйэҕэ таһаара чаккылаах дииллэр ханнык барар хайысхаҕа бардахтарына ол фольклорунан даҕаны барбатахтарына атын эйгэҕэ даҕаны бардахтарына ол эйгэҕэ эмиэ бэйэлэрин сүнньүлэрин булаллар. Онтон дьоттон бу оҕолорун сахалыы хайыннары сахалыы тылга хайыннарыктарын баҕарар эдэр ыаллар гэн холобуртук сүбэлиэҥ ити. Оҕону ити баарны митэн аһарбыттара дии. Ону буоллаҕына оҕону эмиэ дьиэ кэргэнтэн хахалыытыгын иитэн таһаараҕын диэн. Онон төрөппүттэр, эдэр төрөппүттэргэ туһаайын этэбин, оҕолоргутун олох саха тыынын илдьэ сылдьарын курдук уонна ол кини бу тыл эрэ пропагандалааһын диэн буолбатах, бэйэтин генетическэй өйүнэн даҕаны да оҕо баарын этэн аһарбыттарын курдук икки полушариетыгар диэбит мэйиитигэр икки тыл нууччалыы тыл, хахалыы тыл, төрөөбүт тыла иҥэн сырыттаҕына кини биллэн турар бу олоххо туох диэбит курдук дии нууччалыы успешный киһи буолара 100% бигэргэтилиннэр буоллаҕа дии наука да өттүнэн. Онон хахалыы тиҥ оҕолоргутун. Бүгүн дьэ Саргылана Васильевна үөрэнээччигин Сарыал Иванову аҕаллыҥ. Дьэ баһаалыста Сарыал Иванов хоһоонун истиэххиҥ. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, Мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталым, нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Ааспыт сылга биллэриллибит пандемия кэмигэр Тускул култуура киинэ дистанционнай режим кэмигэр олус элбэх проект оҥорон үлэлэппитэ. Олортон биирдэстэрэ сэрии кэмиттэн биэс лоскуй аудио-видеопроект буолар. Автор Наталья Ивановна Руфова, режиссер Евдокия Ефимовна Семенова уонна таҥыллан оҥоһуллубута Тускул култуура киинин Үйэ аудиовизуальнай студиятыгар. Лоскуйдары Саха академическай театрын артыыстара уонна Хатас норуотун театрын артыыстара аахпыттара. Дьэ ити курдук биһиги артыыстарбыт уоннаттан Саха театрын артыыстара бу Наталья Ивановна Руфова сэрии кэмиттэн биэс лоскуй диэн кэпсээннэрин ааҕаннар сороҕун видеоҕа, сороҕун аудиоҕа устан YouTube каналга таһаарбыппыт. Онон күндү көрөөччүлэр көрөөрүҥ, истээриҥ. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна санатабыт куйаар нөҥүө ыытыллар хобо чуораан ааҕааччылар күрэхтэригэр кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Кыттааччы төрөөбүт дойду туһунан биир хоһоону ааҕан видеоҕа устан бу балаһыанньатын биһиги Тускул инстаграмыгар көрөн ыытаргытыгар ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, биһиги Тускул видео YouTube ханаалбытыгар сурутуҥ, чуораанчыгы баттаан, кэлэр биэрилэри кэтэһиҥ. Биһигинниин бииргэ буолун, аныгыс көрсүөххэ диэри. Ырааҕынан ырыданан ыллам дьороттонон, Ырас көмүс ыҥырданан тэһиннэнэн үннэнэн, Дэйбирдэнэн кымньыыланан айаннатан иһэбэн. Хэт, хэт айанна, Аллаҕатым барахсан, Хэт, хэт айанна, ахсыматым барахсан, Хэт, хэт айанна, Аллаҕатым барахсан, Хэт, хэт айанна, ахсыматым барахсан, ахсыматым барахсан, Hey!